Aten-brani, fuan boot, kalma no prontu simu konsekuénsia hodi defende rai ida-ne'e sai nasaun. La'ós depende de'it ba mane ka joven foin-sa'e sira, maibé sidadaun hotu-hotu iha direitu no devér, la haree feto ka mane, ferik no katuas, labarik ka ema boot. Ema hotu hatene katak invazaun militár Indonézia mai Timor-Leste iha tinan 1975, iha kapitál Dili, hamate populasaun rihun ba rihun. Aleinde Forsa Armada ka FALINTIL, barak mak fó an ba mate, tanba de'it atu deside rai ida-ne'e nia destinu sai nasaun Timor-Leste. During the action they saw but weren't able to film because of the fading light, an Indonesian frigate which steamed across the river mouth. Akontesimentu hirak-ne'e hamosu fuan boot no aten-brani ba sidadaun timoroan hotu-hotu iha tempu ne'ebá atu kaer kilat hodi hasoru inimigu. Ho prinsípiu ne'ebé metin nia fuan, katak kleur ka lalais, Timor tenke ukun an ka sai nasaun ida iha futuru. Ida-ne'e mak fó hanoin no loke dalan ba feto foin-sa'e timoroan ida iha tempu ne'ebá brani hamutuk ho mane sira funu hasoru militár Indonézia, hahú iha tinan 1975 to'o 1999, Timor hetan independénsia. Asuwa'in FALINTIL ne'e, nia mak veterana Ana Senhorinha Alves ka Bilesa, ninia identidade loloos, moris iha ne'ebé no mai husi ne'ebé, ami konvida ita-boot sira ba rona rasik. Ha'u-nia naran Ana Senhorina Alves da Silva, naran kode Bilesa. Ha'u-nia aman Sebastião Alves da Silva, inan Miranda Olinda da Silva. Ami hamutuk na'in-lima. Primeiru naran Cristina Alves da Silva. Tuir ida-ne'e Saturnina Alves da Silva. Tuir Ana Senhorina Alves da Silva, ha'u. Tuir ida-ne'e Cecílio Alves da Silva. Tuir tan Semporosa Alves da Silva, ami na'in-lima. Ha'u moris iha dia 12 de fevereiro 1965. Iha Uatulari, Konsellu Viqueque. Ha'u-nia estudu, ha'u eskola iha tinan 8, momentu ha'u eskola ne'e, ha'u eskola iha dia 5 de janeiro 1970. Iha ne'e ha'u foti tiha be terseira ou kuarta, kuarta maka be, komu 75 tama ona, entaun ha'u la eskola, para de'it ona. Tropa Indonézia mai Timor-Leste halo populasaun barak tenke evakua ba fatin ne'ebé seguru. Veterana Bilesa ho nia família tenke sees an husi postu Uatulari hodi bá subar iha foho Matebian. komesa menus, halo populasaun sira ne'ebé evakua ba foho Matebian tenke buka dalan hodi fila ba ida-idak nia hela fatin hodi hetan ai-han. Tanba ne'e veterana Bilesa ho nia família fila hikas ba sira-nia moris fatin. Haree ba kapasidade intelektuál ne'ebé iha, Ana Senhorinha Alves ka Bilesa hetan fiar hanesan asistente aldeia. Iha 75, primeiru golpe, ami família ne'e, ha'u-nia apá, mós delegadu do partidu, ne'ebé ami família ida-ne'e tama ona be partidu Fretilin nian, nia apá ka partidu tama be nia maka lori bandeira Fretilin ne'e ba duni iha Uatulari, ba fahe ba be ema povu sira ne'ebá. Entaun ami tama duni iha partidu ida-ne'e, ha'u sai be eskola ba iha, ami komesa evakua ona ba ona iha be foho be saida Ulusu, ami-nia suku antigu ne'e. Iha ona ne'ebá, ha'u kontinua estudante hanesan be eskola hanesan be medisina nian. Ha'u tama medisina, i hanesan ne'e mós sei eskola kontinua nafatin ha'u-nia eskola. Mestre sira ne'ebá hanorin ami kontinua eskola. I ne'e komesa aldeia moris ona. I ne'e aldeia moris ona. Entaun, ha'u-nia biin boot ne'e, komu nia ne'e katuas Xanana hanorin sira sei propol ho polítika. Entaun, nia ka hatene eskola kona-ba ida-ne'e, entaun sira loron kalan sira sempre sai halo esklaresimentu, ajita ema, entaun ha'u mós momentu ne'e ha'u mós idade sei ki'ik maibé ha'u tuir. Ha'u tuir, ha'u mós be halo parte mós be rona hanesan ne'e. Entaun, forma aldeia Paulo Marçal ne'e, ne'e sira komesa fó ona be, sira fiar ona ha'u dehan ha'u ka be hatene polítika uitoan, entaun sira foti ha'u xefe aldeia. Iha xefe aldeia, sira atu foti fali ha'u iha CDR. CDR, mas komu iha ne'ebá kritéria ko'alia ne'e dehan CDR tenke nia ema ne'ebé foti atu ba CDR nia tenke 15 anos, maibé ha'u-nia tinan la to'o. Entaun sira foti fali ha'u ba asistente aldeia. Iha tinan 1980, Komandante-em-Xefe Kay Rala Xanana Gusmão halo enkontru iha parte munisípiu Viqueque nian, hamutuk ho FALINTIL sira, hodi fahe servisu no organiza atividade FALINTIL hamutuk ho komunidade sira. Veterana Bilesa hetan fiar hanesan asistente OPMT nian, lori hanorin polítika ba komunidade sira. Iha 80, iha 80 nia laran, ne'e maka be maun Xanana konsentra ami iha ema ne'ebé maka be hanesan hatene surat, feto mane, depois nia halo konvokatóriu ne'ebé ami konsentra iha rai ida naran Waibobo, ou área Osu nian, depois iha Ateber Liadai. Konsentra ami ne'ebá, entaun, iha ne'e nia foti ami, reorganiza ami reuniaun, nia foti ami, ami asistente hotu. Asistente lansa iha kompañia destakamentu. Entaun, ami ne'e hanesan destakamentu be kuadru sira-ne'e lansa ba ida-ne'e, balu hela iha kompañia be intervensaun, sira-ne'e, entaun ha'u ne'e sira lansa kedas iha kompañia destakamentu, koloka iha súl, destakamentu ne'e naran Tubarai. Ne'ebé ha'u lansa ha'u iha ne'e, ha'u la'o be saida, kompañia ida-ne'e atua nu'udar hanesan asistente. Asistente ne'e misaun ida, ita bele hanorin polítika ba sira, iha problema ita rezolve, depois de RD ita tama iha RD, hamutuk ho servisu, hamutuk ho komandu ne'e, ita bele loron ne'ebé maka dehan evakuasaun, hatete soldadu sira bá buka han, bele mai lori fali mai fahe han ne'e ba seksaun, seksaun, ne'e ami-nia servisu maka ne'e, hanesan mós ami feto ne'ebé maka hatene suku, hatene oman, soldadu sira ne'ebé maka nia ko'e laiha, nia roupa ruma kuak. Entaun hatete feto maluk ne'ebé maka la asume funsaun ida be asistente populasaun sira-ne'e, hatete sira suku halo ida-ne'e. Iha tempu ne'ebá, populasaun maioria envolve an iha partidu polítiku Fretilin nian, ne'ebé nia doutrina hateten mate ka moris ukun rasik an. Tanba ne'e, veterana Dilesa deside nia vida tomak hodi sai forsa FALINTIL. Iha tempu ida ha'u atu deside ha'u-nia an atu sai, la'o hamutuk ho forsa ne'e tan de'it be polítika ida Fretilin nian, kuandu sira hanorin ema dehan hanesan ne'e, mate ka moris ukun rasik an. Ne'ebé ami mós ko'alia ho polítika komesa tama ho buat grupizmu, rejionalizmu, i depois lakohi ema malae ukun ita, depois dehan liberdade, demokrasia, buat sira-ne'e. Ne'ebé ita kuandu ko'alia polítika ona, ita sente ne'e hanesan hahán ida karik ita atu han lalais, hahán hanesan buat ida karik ita atu sai, ita atu reziste para atu sai hetan objetivu ida-ne'e. Ida-ne'e maka hanesan halo ha'u, motiva ha'u, hanesan be fó forsa ba ha'u. Entaun, iha baze apoiu ne'e mós ami-nia maun, ha'u-nia amá ne'e, nia biin, nia oan, mane rua ne'e, ema mós tiru mate. Komesa forsa Indonézia avansa ona bá ona iha tama husi vila ne'e, tiru mate ami-nia maun ida naran José, depois, kuandu avansa sa'e tan ba iha Beasu, tiru mate tan ami-nia ninia alin naran Sebastião Ricardo, ne'e komandante pelotaun, ida primeiru mate ne'e komandante seksaun. Entaun, ho polítika ida-ne'e, maibé ami-nia família mós, ami-nia maun na'in-rua ne'e mós mate tan. Ne'ebé loron kalan ne'e ami ne'e hanesan triste hela de'it, ami-nia inan be amá boot ne'e ho ninia kaben, depois biin sira-ne'e, ha'u-nia amá mós be hanoin mós ninia oan ne'e be triste hela de'it. Entaun ami sente ne'e hanesan iha ona hanoin para dehan ita tenke hamutuk, ita tenke ho firme ida, katak ita tenke halo funu para be oinsá ita atu hetan objetivu ida-ne'e. The older boys, 12-year-olds, demonstrated their skill with Idade gerrilleira Bilesa iha tempu ne'ebá halo tinan 13, tanba ne'e nia determina nia vida tomak, prontu mate lori defende rai doben ida-ne'e. Ha'u hamutuk ho FALINTIL ne'e, ha'u iha baze apoiu ha'u 10 anos. Sei baze apoiu tinan 3 ne'e ha'u 10 anos. Molok ha'u hamutuk tiha fali ho FALINTIL, ha'u 13 anos kompletu. Ne'ebé, iha ha'u-nia prinsípiu ne'e ha'u momentu ne'e, ha'u-nia apá kuandu ko'alia ha'u dehan ne'e lalika rende buat sira-ne'e, Ha'u hanesan determina ona ha'u-nia an dehan hanesan ne'e. Ha'u kala la hamutuk ona sira. I ha'u hakarak ha'u atu mate duni ai-laran, ha'u lakohi moris ona. Tanba ami hasoru sira ne'e, sira be populasaun sira família ne'e, sira sempre mai hasoru ami hanesan ne'e. Feto ne'ebé maka uluk imi otas hanesan sira hamutuk ho malae sira ne'e, forsa Indonézia sira ne'e, maka be sira bá avansa iha ne'ebé ne'e feto sira ne'e tuir-tuir de'it. La hamutuk ho sira karik be sira iha hela be postu ne'e sira tenke bolu feto sira ne'e hamutuk ho sira. Ne'ebé ami sente ne'e ida-ne'e kala ita hanesan nona. Iha ida-ne'e be sira bá enkontru ami ne'e, sira bá hasoru ami ne'e, sira lori ami-nia feto maluk sira-nia karta ne'e, fó ba ami na'in-rua nia biin ne'e dehan hanesan ne'e, imi na'in-rua mai de'it, ita hamutuk para sé maka atu rende ikus karik ita hamutuk maka simu fali, haree fali ida-ne'e. Maibé ami fó ba ami-nia maun komandante Kalisan, nia maka responde fali. Nia mak responde dehan sira na'in-rua ne'e mate-mate ho ami. Karik inimigu mak kaer, mas sei la rende. Mosu hanoin oin-oin iha veterana Bilesa nia ulun, katak nia prontu mate ba rai ida-ne'e, lori reprezenta feto Timor-Leste. Piór liután, nia família tomak mate tanba hetan tiru husi militár Indonézia, no balun desterra ba illa Ataúro. Iha ai-laran ha'u sempre ko'alia, iha ha'u-nia teze ne'e ha'u sempre ko'alia. Feto ne'ebé maka iha ai-laran, ita dehan hanesan ne'e, ita ida, ita lakohi ema halimar ita-nia vida rasik, ida, ita feto mós partisipa iha funu ne'e, tanba uluk ne'e ka ko'alia ho PMT, feto bele. Entaun iha momentu ne'e mós ha'u define ha'u-nia an hanesan ne'e. Ha'u bele mate iha ne'ebá para hanesan ha'u mak, ha'u hanesan ha'u reprezenta ha'u-nia feto maluk ne'ebé maka iha vila, ne'ebé ha'u mate mós la iha buat ida. Maibé iha ha'u-nia funsaun ida ha'u be, iha ha'u-nia hanoin ida maka ha'u dehan ha'u lakohi moris. Tanba ha'u-nia família barak mak mate. Depois sira-ne'e ha'u sente dehan mate hotu ona, entaun desterra tanba sira ami ne'e, tanba ami hela iha ne'ebá, entaun desterra tanba be Ataúro, entaun vinga liu ona ho ida-ne'e. Ne'e depois problema ida tan maka sira kuandu kaer ami-nia feto maluk iha vila. Sira viola, Indonézia viola, depois be iha ai-laran kaptura sira tara tiha, sira moris mós sira tara, tara maka mate. Ami kuandu haree ida-ne'e, entaun ne'e ha'u vinga liu, ha'u sente ne'e dehan mate di'ak liu duké ha'u moris. Iha ida-ne'e maka ha'u-nia prinsípiu ne'ebé ha'u hakarak hela hamutuk ho forsa sira. Veterana Beleza haktuir katak, nia mentalidade aumenta forte liután, bainhira sira halo enkontru ho populasaun sira iha área Bariki, lori tiru mate intelijen Indonézia nian ida iha enkontru ne'e. Ne'ebé, ne'e sira tiru ami-nia maluk ida, tiru mate iha ami-nia oin, depois ami halai sa'e mai hamutuk tiha ho be katuas Daitula sira, mai hasoru tiha katuas Xanana, haruka ami mai liu kordaun, ami iha ne'e sira foti tiha ha'u delegada do partidu lansa iha Deslig, depois ami halo operasaun ida. Operasaun ida iha Manatuto. Bariki entaun ema ne'e uluk ho duni ami-nia maluk forsa sira. Ema ne'e tesi tiha nia kala halo klandestina, tesi tiha nia kakorok, Ne'ebé ema ne'e iha duni ne'ebá kalan ne'e ami bá asaltu, ami bá serku tiha kampu ne'e. Komandante Kalisa dehan bá tama iha ne'ebá, ó logari esklaresimentu hanesan ne'e. Se mak ó deveria, ó be, ami-nia soldadu tesi nia kakorok. Entaun ne'e ema ne'e tuur hotu iha be kampu laran ne'e tuur hotu. Imi hakmatek, imi hatudu sé maka uluk ó duni ami-nia maluk tesi nia kakorok. Entaun sira brani hatudu maka ida Amérika ne'ebá ne'e. Ne'ebé sira ko'alia hanesan ne'e, entaun imi hakmatek nia de'it maka Amérika. Ne'ebé tiru mate tan ema ne'e iha duni iha populasaun nia, iha duni aldeia ne'e. Ne'ebé ha'u ne'e hanesan brani ona iha be kila tarutu la'o forsa. Depois ami la'o tesi mai ne'e sempre o prosesu ida tinan ba tinan naruk, entaun ami envolve ami-nia an ne'e sempre ba sunu uma, rekollamentu, mós ami feto bele, sempre ami akompaña buat sira-ne'e tiru malu, mane sira-ne'e tiru kanek, mós ami saida, ami ajuda lori sai. Tanba funu ne'ebé la iha determinasaun, fó presaun boot ba FALINTIL sira, veterana Beleza tenke integra nia oan ba Amu Locatelli iha Venilale. 1995, iha 95 maka ami sente ne'e, funu hotu mós la hotu ona, ita la hatene dehan bainhira mak funu hotu. Ita baruk ona. Hanesan ita la'o tinan-tinan, la'o hela hanesan ne'ebé ita sente ne'e ita baruk ona. Entaun ita soldadu sira-ne'e mós mate beibeik ona. Hanesan ne'e entaun sira ko'alia atu halo tama klandestina, ba iha be ema klandestina sira-ne'e halo ajitasaun, komesa organiza. Entaun, iha momentu ne'e, ha'u haruka tiha, entrega tiha ha'u-nia oan ne'e husi Viqueque Vila, liuhusi klandestina ida, o Amu Locatelli, o Amu Antoni, kakatua maka be ligasaun ho ami, entaun o klandestina ne'e ha'u haruka tuir ha'u-nia oan ne'e husi ema ne'e, populasaun sira-ne'e sira lori bá, depois ami hela, entaun maun Falur dehan hanesan ne'e ona ba ha'u. Ita-boot, iha 1995 nia laran, nia husu ona ha'u. Beleza, ó prontu ona atu halo asaun gerrilla urbanu ida. Tanba joven ida ne'ebá, maibé ema sempre persegidu. Ne'ebé nia atu sai, maibé ne'e komandante Maubuti, ho be maun Falur dehan hanesan ne'e tenke halo asaun ida para hasai tiha ATN ne'e, ho rakal, ho pistola ida. Ne'ebé ó brani, ne'ebé ha'u mós ko'alia ona dehan ha'u brani maun. Ha'u brani tanba ha'u objetivu iha ha'u-nia planu ne'e ha'u ko'alia ona hanesan ne'e. Ha'u hakarak mate ho halo asaun ida, maske ha'u bá maka sira ema atu deteta tiru mate mós la iha buat ida. Tanba ha'u hakarak mate, mate duni ho istória ida hanesan ne'e. Para sira la karik sira ko'alia ne'e dehan feto mós halo asaun ida militár maka mate. Duké ha'u la'o hanesan la'o sira forsa. Depois ema tiru de'it ita maka mate iha ai-laran sira-ne'e mós ladún di'ak ne'ebé. Zake sira dehan ha'u bá, ha'u bá ona, ha'u dehan maun, ha'u prontu. Beleza hameno ba família sira katak, kuandu situasaun di'ak, imi bele bá haree ha'u-nia oan iha Venilale, ne'ebé troka ha'u-nia fatin, bainhira inimigu tiru mate ha'u iha funu laran. Hanesan funu ne'e ita baruk ona. Bainhira mak hotu, depois ita nune'e la de'it, entaun ha'u-nia mak ha'u hakarak ne'e dehan di'ak liu halo asaun ne'e para mate karik mate ho asaun ida-ne'e, duké ita ne'e, ne'ebé ha'u iha prinsípiu ida-ne'e. I depois ha'u mós ko'alia, ha'u halo mensajen ba ha'u-nia Biin boot ne'e, ha'u nunka rona ha'u-nia inan, família sira atu moris ne'e, ha'u nunka rona. Ne'ebé, kuandu maun falur dehan hanesan ne'e, ó rona ó-nia família ninia situasaun ka lae. Ne'ebé ha'u nunka, ha'u la rona ida. Ne'ebé kalan ami toba ka hanesan iha situasaun aperta ruma, ha'u-nia amá ne'e sei moris, apá mak ema hotu tiha, maibé ami sempre tota ami-nia amá ne'e, nia klamar ne'e, nia moris hela, nia ajuda ami. Maun falur hatete hanesan ne'e. Ha'u haruka ó hakerek surat ba feto ida naran Bi Mesak, feto ida naran Bi Wangkiak, feto ida naran Bi Kasian, Bi Kiak. Ne'ebé ha'u hakerek duni surat ne'e ba be señora na'in-tolu ne'e, nia mak korrije tiha, nia hatete ba ha'u dehan, ó-nia amá uluk servisu saida, imi na'in hira, depois hira maka mate, buat sira-ne'e ó informa ó-nia situasaun ne'e para sira hatene ó-nia família. Entaun, iha momentu ne'e, resposta mai dehan hanesan ne'e, ó-nia amá sei moris, ó-nia apá ema hotu tiha ona, ó-nia biin agora sei moris, nia oan moris tiha mane ida, situasaun di'ak, ó-nia alin mane eskola iha naran Sisilo eskola iha Dili, ó-nia alin ikun naran Semforosa eskola hotu ona, agora servisu hela iha Watulari, nia hanesan saúde medisina nia iha ne'ebá. Ne'ebé, iha momentu ne'e mós ne'e ha'u rona ida-ne'e mak ha'u foin kontente dehan família moris. Ne'ebé, mas maibé ha'u hakerek surat ba ne'e mak ha'u hakerek surat ba ha'u-nia biin, mak ha'u dehan hanesan ne'e, ka ha'u ka iha oan ida, ha'u entrega ba Padre Locotilde, 88. Ne'e ha'u haruka ba tiha be, husi be Padre Locotilde ba iha be Venelale. Ne'ebé ha'u-nia oan ne'e ha'u hakerek ba ha'u-nia biin dehan hanesan ne'e, ha'u ne'e la konta ona ho imi. Ne'ebé imi iha ne'ebá ne'e haree malu di'ak ba, kuidadu malu, ha'u ne'e ha'u lakohi moris ona. Ne'ebé ha'u-nia oan ne'ebé maka ha'u haruka ona ba imi, karik imi iha kondisaun di'ak, imi bele bá haree, ida-ne'e maka ha'u-nia fatin ona. Ne'ebé ha'u ko'alia ida-ne'e ba ha'u lakohi ona ida sente ne'e dehan atu moris ne'e ha'u lakohi, tanba ha'u prinsípiu ida-ne'e. Iha tinan 1995, veterana Beleza, komandu husi Komandante Tenente Koronél Maubute, lori asaltu postu Hansip iha foho Bulai Viqueque. Iha diresaun Loiunu nian, sira iha ona planu tanba ami-nia ligasaun ne'e hasoru ami-nia kaixa sira ne'ebá dehan sira prepara ona alvu para halo operasaun. Ne'ebé, iha momentu ne'e mós be Tenente Koronél Maubute mós be nia maka komandante, komandu ami-nia. Ne'ebé husu ona ne'e dehan lesa ami uza ó para hanesan ó la'o forsa atu halo operasaun. Tanba iha, ita iha fali vila maka sa'e ba. Iha Viqueque vila mak sa'e ba. Ne'ebé ami ne'ebá, o kilat 5 de'it. Hari 15 5. Ne'ebé ami bá, kalan ne'e toba tiha ne'e ida-idak hamulak ba nia matebian sira para dehan halo nusá tulun ami, ajuda ami para ami labele kanek, halo nusá para taka ema nia fuan laran para be aban ami maka, ami-nia mak tarutu uluk duké sira fali hanesan ne'ebé. Dadeer 6 horas ne'e, ne'e komesa ami la'o ona. Ami la'o ona mas ami-nia komu maun falur hanorin bahasa ba ami. Ne'e dehan permisi. Permisi ne'e ó iha metru 2 maka karik maka dehan dook, maka haree uluk. Ne'e maka nia ó kilat ita be, ita tiru de'it ona. Mas be tama ona, iha ne'ebá ne'e tenke ó ko'alia ó bahasa maibé ami-nia tátika ne'e sira hatais hotu, farda, kabedal, ho tan be moxila, i depois hari 15 maka be uluk para atrapalla sira entaun bá kan nia ida forsa ida be Timor oan ne'e, Nia ne'e ka moras, nia mós la'ós idade liu, mas ita haree ne'e nia moras todan. Ne'ebé nia tuur hela adak leten, na'in-rua bá tiha Uatulari, na'in-rua bá Kuru-Bee, ida maka iha hela uma laran ne'e, sira-nia kilat lolon ne'e, ne'e tara hela. Depois be komandante, ninia komandante ne'e bá tiha bazar. Sábadu nia bá be, bá tiha ninia família, nia bá tiha nia uma, domingu nia bá bazar. Iha Viqueque be vila. Entaun ami sa'e bá, ami fatin ne'e iha be Viqueque nia leten pozisaun ida ne'e naran Bulai. Ne'ebé ami sa'e bá, ami mós ta'uk hela. Agora be ema ida nunka sai mai, entaun ami besik ona odamatan ami-nia komandante ne'e ko'alia hanesan ne'e ba ami. Kuandu to'o ona iha ne'ebá, kilat be lolon tolu iha tiha be ne'e, iha tiha ne'ebá, iha tiha uma kotuk tanba ema ka hada rai ne'e, ke'e rai maka hada be naruk hanesan ne'e, sira didin ho talitán. Ne'ebé iha tiha kotuk, maibé imi iha kotuk ne'e kuandu Bilesa lee ona nia mensajen, to'o ona ha'u lee ona, temi ona iha fogu ne'e, ne'e, ema ne'ebá ita kaer mós ne'e, ita tiru mate ona. Ne'ebé imi tenke loke diresaun ida ne'ebé maka ó atu kilat nia tutun atu bá ne'e. Ne'ebé, permisi, sira-ne'e halai tiha hotu bá iha be leten, só tama maka ha'u, Aksolok, Ramilito, ami na'in-tolu mak tama. Iha momentu ne'ebá, veterana Bilesa brani tama ba abrigu laran, hodi foti kilat ne'ebé militár Indonézia sira tara hela iha uma laran. Komu nia tuur iha adak. Entaun be sira-ne'e tama bá, nia ka farda kompletu be nia hanoin dehan nia maluk. Mas ha'u to'o bá maka tanba kilat ne'e nia tara hela. Kilat be modo isi ne'e nia tara hela, entaun ha'u foti ona kilat ne'e. Ha'u leba tiha maka foin nia ko'alia nia hakilar. Nia halo tau liman hanesan ne'e dehan. Ha'u mate karik, ha'u mate iha ne'e. Labele lori ha'u bá iha ai-laran tanba ha'u tiru mate ha'u iha ne'e para ha'u-nia família haree ha'u. Labele lori ha'u bá. Entaun ami hatete nia tuur, nia la book an, nia tuur nafatin iha ninia fatin. Ne'ebé komesa ami, ha'u lee ona ha'u-nia mensajen ne'e. Lee ona ha'u-nia mensajen hotu, komandante Buti mós lee nia mensajen ne'e, ha'u mós sira, ha'u-nia kolega sira be ami hamutuk ne'e ko'alia dehan atu lori sira-nia marmita, atu lori sira-nia kapa ida be dada ne'e. Entaun ha'u tun fali ba ema toba ne'e, ha'u tau duni lipa be, iha kakorok hanesan ita atu hakele labarik ne'e tau duni ne'e, ha'u foti marmita tau tiha ba, ha'u foti lo saida kapa ne'e tau tan ba, entaun ha'u mós mosu mai iha odamatan, ko pas komandante mós lee ona to'o ona fogu ne'e. Antes fogu ne'e kan nia abit nia kilat be koroina movel ne'e. Tau tiha ona ema nia aman tuur be nia fogu hotu, nia tiru, karregadór be kle'uk ne'e bá hotu tiha ema nia aman ne'e, nia be komperdaun mesi ninia kanek kuak ne'e hanesan ne'e. Nia duku ninia oin tun ba rai, ne'ebé ami mós sai bá ne'e ami kontente, ami foti kilat be, ami mós la kanek tan, ne'ebé ami tama ho asaun ho susesu, entaun ami foti kilat ne'e, lolon ne'e, entaun komesa ami tiru fali ba be Viqueque vila. Hanesan responsavel ba rede klandestina iha tempu ne'ebá, Giovanni haktuir katak, antes ne'e sira halo planu fiksu ho FALINTIL sira durante fulan ida, no akompaña atividade loroloron tropa Indonézia nian iha postu ne'e. Mas oinsá atu halo planu, para mai, ami halo. Momentu ne'e ami na'in-tolu. Na'in haat. Ha'u, señór ida nia kódigu tau Labes ne'e, Mevi, ho ida naran Domingos. Entaun ami sai husi ne'e, ami ne'e, ida tiu ida hein be kaixa ne'e, nia kódigu ne'e Watakae. Nia mak fó informasaun ami, momentu asaltu ne'e dia 15 de Maio, i diferente, i de, na saida tipu fulan ne'e. Entaun, ami dadeer-saan dia 14 ne'e, dia mai fatin dia 13, dia 14 ami hasoru malu. Ami buka atu hasoru malu. Ami bá hasoru malu iha ami-nia rai ida naran Faiberek ne'e nian. Ami bá hetan malu iha ne'ebá. Depois maka komesa halo planu atu mai ne'e. Ita-nia ligasaun naran Mévio ho Domingos ne'e maka konversa ho señór komandante Mabuti ne'e. Ha'u hasoru, ha'u ho fali tiha señór sai la fila ami tuur nasa. Entaun to'o desizaun sira bolu ha'u. Sira tanba sira la iha kbiit para atu halo desizaun ne'e, entaun sira bolu ha'u bá, entaun ha'u mak fó esplikasaun. Ami fó ligasaun fatin tolu. Fatin ida maka ne'e, fatin ida BTT 406 tun ba kampu ne'e, Naiboruk ne'e. Fatin ida iha loos Motale ne'e. Iha loos ponte ne'e. Entaun fó desizaun ne'ebé maka komandante Buti hola maka ne'e. Durante funu iha tinan 24 nia laran, veterana Beleza sempre hetan asaltu husi inimigu. Maibé, tanba natureza rai ne'e sei salva hela sira husi situasaun difisil hirak-ne'e, tuirmai veterana Ana Senhorinha Alves haktuir. Primeiru ami ema asaltu ami ne'e iha fatin barak. Maibé ida asaltu ida be ami sente, ha'u sente be hanesan araska uitoan ne'e maka asaltu ne'ebé ami maun Xanana ema kaer tiha ona. Iha 92. 92. Ne'e maka ema foufoun tiru ne'e ami kilat la barak. Ne'e maka be koronel be Mokalu ne'e nia kanek aleijadu. Ami hamutuk ho ida-ne'e maka ema tiru, ema asaltu ami ne'e, ema tiru ami ne'e, ne'e primeiru tiru sinál ne'e kedas nia Odilagarama. Ne'e Odilagarama ne'e ami-nia maun ida agora be moris hela, naran Ali. Ne'e nia lo korbe ba to'o iha be ne'ebá atu rai tun ba ninia mosila ka rai ne'e. Nia lori bee ne'e ba husik iha leten. Mas komu Odilagarama be monu, entaun be nia ne'ebá haksoit liu tiha nia mosila. Halai liu tiha, ami ne'e hatete be rai lolon ida, ne'ebé sira balu tiru netik, mana Bilo halai tun ba, atrapalla, entaun nia foti nia lipan ne'e, kaer tiha ba nia kakorok, nia hatais ho saia, ne'ebé halai, ami iha rai lolon, entaun ha'u hatete, ami-nia maluk forsa sira-ne'e, sira tongka nia ain ne'e ba iha be rai lolon ne'e, maka ami hanesan tabela ai ida, halai tun ba, ba iha be ai ne'e, entaun sama netik nia ai ne'e, maka ami tun ba, se ó bá loos ó tenke be mate. Ne'ebé ami bá ne'e orsida ami-nia maluk rana kali ne'e maka ale haree mana Bilo ne'e, ka sira nunka haree ami feto hatais saia. Vestidu sira-ne'e. Entaun nia haree nia ema tiru nafatin ami, mas nia hatete mana, mana, be mana Bilo ne'e bulak ona karik. Ne'ebé ha'u hatete ne'e nusá, nusá. Be nia hatais fali hanesan ne'e ne'e. Ha'u dehan husik bá to. Ne'ebé ami ne'ebá komandu ko'alia hanesan ne'e. Hakmatek prepara be sasán ka ami sabraut. Lori sabraut balu nia dada balu ne'ebé komandu ko'alia dehan hakmatek prepara ninia sasán ne'e maka halai fali. La'o fali. Entaun Ali ninia ne'e la iha ona. Ninia mosila soe tiha ona. Ne'ebé ha'u dehan apá be komandu ohin dehan ita prepara sasán be ne'e maka la'o fali. Nia dehan ha'u-nia sasán la iha ona. Ha'u be, ha'u ohin be, halai be, ha'u halai liu tiha de'it. Ne'e komandu si'ak ida maka ne'e, ne'e ami tesik bá mós ema tiru tan ami iha be ne'e. Iha Fatuber liu ne'e. área saltu ne'ebé fó benefísiu di'ak ba sira mak munisípiu Manatuto. Razaun husi veteranu Bilesa, tanba sempre hetan ai-han barak no roupa populasaun sira-nian. Só iha área ne'e, ami kuandu bá be foti an ruma ne'e ba Manatuto ami kontente mate. Tanba saida, Manatuto ami hetan modo, bibi, fahi, manu, xinelus, roupa be, ema nia sira be, abosok be, manu be, iha be natar laran ne'e. Ne'e ami lalin hotu masin, depois an oioin, tomate, batar-nurak, foos mós ema nia ami hetan hotu. Mas ami kuandu halo asaun asaltu ou kampu sira-ne'e, ne'e ema oan nurak maka be liuliu ami tama iha natar boras sira-ne'e. Sira ka presiza moskiteiru. Mas ami mós presiza moskiteiru tanba moskiteiru ne'e ami aklore halo be mosila tali ne'e. Ne'e maka metin. Entaun ami dala ida ami tama ema nia oan nurak. Ninia an ne'e ami be sasoro ne'e ami lori hotu sana, ninia sana ne'e hotu, ninia batar dan, ninia kabin kala dan ami salin hotu tiha iha be plástiku tau ba iha be lipa laran. Depois iha moskiteiru ne'e ami hasai ema nia inan ne'e hakne'ak tanis. Dehan mana, maun sira be favór ida ne'e labele foti tanba ne'e ha'u oan nurak ne'e susuk orsida be ne'e ami la interese ne'e ami mós hakarak ne'e ami kuak be, kuak hotu tiha ami hasai. Situasaun funu kontinua la'o ba nafatin, la hatene hun no rohan, bainhira mak atu bele hakotu luta ida-ne'e. Iha tinan 1992, surpreza boot ida ba FALINTIL sira, bainhira rona ró ahi Lusitânia atu vizita mai Timor-Leste, veterana Bilesa ho FALINTIL sira hotu kontente rona informasaun ida-ne'e. Realmente ami hanoin hanesan ne'e, foufoun ne'e ami-nia maluk sira mate ne'e ami sei tanis. Mas iha ami-nia laran ne'e ami hanoin dehan be ulun sira-ne'e orsida kaptura be rádiu ne'e sira rona sira mós pasa informasaun ba ami, mas ita hanesan be la hatene bainhira mak hotu ne'e ami la hatene. Só ida be ró Lusitânia be mai ne'e, 92. Iha ida-ne'e maka be, ami kuandu rona ne'e ami kontente karik ita bá ona. Ne'ebé komesa ne'e ne'e ami kontente, kontente. Ne'e balu tanis, tiru mate balu tanis, balu tanis ona dehan ita bá ona. Mas to'o mós liu tiha ida-ne'e, ami mós dehan ne'e, ami la hanoin ne'e dehan be saida, atu funu hotu ne'e, fiar dehan ita-nia ulun sira, otan klandestina alargada ida hanesan ne'e, ne'ebé ami fiar dehan hotu ne'e maka be, ami la hatene maibé ami sente ne'e dehan kondisaun ba ami di'ak uitoan maka hahán ba ami fó ona, depois ami bele bá mós bá halo parte klandestina bá ona vila haree servisu hamutuk ho klandestina, ne'ebé karik ne'e, neineik sei be di'ak. Hanesan autór ba luta hodi liberta rai doben Timor-Leste, Komandante-em-Xefe Kay Rala Xanana Gusmão sempre iha liafuan midar no furak hodi motiva forsa FALINTIL sira. Bilesa haktuir katak, Maun Boot Xanana husu ba FALINTIL sira atu la'o tuir nafatin dalan ne'ebé lere ona, labele sees husi dalan ne'e. Maibé Maun Xanana kuandu husik hela ami, molok nia atu fahe malu ami, nia iha área Fatuber liu nian, iha Asmeta. Nia konsentra tiha ami kompañia ne'e, nia hatete ami hanesan ne'e, loron ruma, ema sei kaer ami, sei kaer ha'u, ou karik ha'u sei mate. Dalan ne'ebé maka be lere tiha ona. Ne'e imi tuir de'it dalan ida-ne'e, labele sees ba karuk, ba loos, labele hakiduk. Imi tuir de'it ida-ne'e, ne'e sempre ita hetan dalan di'ak. Ne'ebé nia mós ko'alia ida-ne'e, entaun ami mós fiar nia, balu halo análize nia, ne'e orsida nia ko'alia ida-ne'e, balu ko'alia ami lakohi maun mate, ami lakohi maun husik ami, ko'alia ida-ne'e, maibé nia dehan ita iha forsa Indonézia nia boot, ita tenke be konta hanesan ne'e. Be ne'e, maibé estratéjia ninian nia labele ko'alia sai. Ba ami dehan loron ida ha'u sei husik imi, be ema sei, ha'u sei bá hamutuk fali vila ka, hanesan ne'e. Maibé to'o ikus kuandu nia mai tiha ami hatene. Mas nia ema kaer só ema ida mak rende, ema na'in-rua. Laga nia ida, Fatubelik nia ida. Ami restu ne'e ami la bá tanba ami rona ne'e dehan ne'e estratéjia ninian. Ita fiar metin dehan uluk ita la iha ligasaun ho populasaun, la iha ligasaun ho diplomata sira-ne'e, maibé ikus ne'e komesa jornalista mai hasoru ami, entrevista ami. Entaun ami mós dehan ne'e dalan ka la iha ne'e mak hanesan ne'e. Ne'ebé ami fiar dehan sempre funu hotu, mas bainhira mak ita la hatene. Área funu ba FALINTIL sira lori halo gerrilla la iha limitasaun, depende ba sira-nia planu atu halo asaun. Veterana Bilesa haktuir katak, durante ne'e nia kobre barak liu iha rejiaun 2, no ikus liu nia bá subar iha suku Makadiki durante fulan ida. Ha'u iha hela rejiaun 2. Mas primeiru ami iha barak maka iha ami-nia be Viqueque, Osso, sira-ne'e ami mai tiha iha rejiaun 2, rejiaun 2 iha be Viqueque, Manatuto ninia bá fali iha Soibada sira-ne'e, iha Fatuber liu ne'e barak. No 1995 ne'e maka ha'u foin bá fali ha'u-nia moris fatin. Estratéjia be sira boot nian, entaun be dehan ha'u la moras, maibé sira dehan ha'u moras. Entaun bá hasoru be sira iha be Makadiki, Uatulari nian, falta loron rua para ha'u halo fulan ida. Ha'u halo, ha'u subar hela iha Makadiki. I depois ha'u hasoru amu tia, maun Falur, maun Maubute haruka ha'u bá subar ha'u-nia fatin, subar fatin ne'e iha Saketu ne'e. Ha'u subar iha ne'ebá, ha'u hasoru tiha amu, madre sira, amu sira-ne'e haree ha'u, madre sira-ne'e tanis hakarak lori ha'u atu bá tiha iha Kupang. Manuel do Rosário, Vise-Sekretáriu Zona Uatulari, fó konsiderasaun másimu ba veteranu sira-nia luta, ne'ebé sai hanesan na'in ba rai doben Timor-Leste. Ba feto maluk ne'ebé mak oferese nia vida tomak ba funu naruk ida-ne'e. I konsege mai fali vila. Ne'ebé nu'udar ema rezisténsia ida, nu'udar administradór fó konsiderasaun másimu. Fó konsiderasaun másimu ba ema rezisténsia. Fó Bilesa de'it. I ninia feto maluk balu ne'ebé maka oras ne'e daudaun iha postu. I nune'e mós ba nia maluk mane sira, veteranu sira ne'ebé mak iha ne'e. Nu'udar administradór, ha'u sempre fó konsiderasaun. Respeita sira nu'udar aman ba nasaun ida-ne'e. Ne'ebé maka sempre hakerek iha lema ida dehan be veteranu sira maka riin nasaun ninian, na'in ba ukun ida-ne'e. Família sira kontente bainhira sira rona Ana Senhorinha Alves Kabilesa sei moris no fila hikas ba hamutuk ho sira. Nu'udar família, ami sente orgullu, sente orgullu, tanba iha parte ida nu'udar estadu tomak ne'e ita haree katak feto ida mós brani luta to'o 24 anos, ne'e orgullu boot ida. I agora daudaun estadu rekoñese, i fó apoiu ruma hanesan uma ne'e, agora mai halo tiha fali ami-nia leet, ne'e orgullu boot liu. Iha tinan 1999, orden husi Komandu FALINTIL sira hotu tenke konsentra iha Uaimori, lori hein rezultadu konsulta populár. Bilesa haktuir katak sira kontente bainhira hasoru malu, maibé mosu tristeza barak, tanba kolega barak mak mate iha funu laran, inklui família sira. Ha'u mai iha Uaimori, ha'u mai iha Uaimori sira mai hotu. Balu ne'e be halai tama ba de'it. Husi be ai-laran de'it sira, sira ida be uluk ki'ik sira-ne'e maka la koñese maibé sira be ne'e koñese maibé sira ladún koñese. Ba maka sira be haree, ha'u-nia biin ka, ami na'in rua hamutuk maka ema kaer fali. Ne'ebé hatudu, sira mós koñese, sira kontente. Depois de momentu ka iha ne'ebá ne'e ita sei hasoru UNAMET. Buat sira-ne'e be, ne'ebé ha'u hanorin sira. Orsida funu atu maka'as maka Dili. Ema tama maka'as iha Dili, lalais iha Dili. Ne'ebé buat ruma ema tama ona, di'ak liu imi halai sa'e tiha ba iha Dare sira-ne'e. Labele preokupa ho be sasán sira-ne'e. Ha'u-nia alin ne'e mós nia mane mesak, entaun ha'u ko'alia hanesan ne'e nia tebes, nia tuir. Bainhira ekipa Jornada FALINTIL halo vizita ba veterana Bilesa nia rezidénsia iha Hera, Bilesa hatudu mós nia imajen FALINTIL, feto fuuk-naruk ida ne'ebé kaer hela kilat. Imajen ne'e mak ita-nia veterana Bilesa rasik, ne'ebé oras ne'e kaer hela imajen ne'e. Foto be, foto ha'u-nia maibé sira jornalista be hasai ne'e tanba dehan ha'u hasai kilat iha be Viqueque vila iha be Bulai, entaun be jornalista hakarak hasai ha'u-nia foto, entaun nia jornalista be Austrália nia Filipe tau tiha be ami ai-laran tau dehan buka dalan, buka dalan maka be, ne'e maka be hasai. Feliciano da Costa Oliveira, hanesan joven ida ne'ebé iha tempu ne'ebá iha ligasaun di'ak ho FALINTIL sira, hanesan ema ne'ebé kaer rede klandestina iha postu Natarbora. Feliciano Oliveira husu ba povu no joven Timor-Leste hotu tenke respeitu tane aas veteranus no lideransa rezisténsia sira ne'ebé fó an tomak ba rai doben ida-ne'e. Luta kona veteranu iha Bilesa, sira luki ida ne'ebé iha ai-laran, feto sira ne'ebé maka fó sira-nia kontribuisaun tebetebes iha luta naruk ne'e. I liu sira luki ida ne'ebé maka durante 24 anos, uluk sira halo gerila iha parte área ida-ne'e. I husi área Ponta Leste nian mai to'o área Sentru Sul nian, Sentru Leste nian, Sentru Sul nian, Sentru Norte nian. Ne'e sira kobre hotu área sira-ne'e. Kobre hotu área sira-ne'e. I sira-nia gerila ne'e maka'as tebetebes. I ita bele dehan katak feto lubuk ida maka iha ai-laran organiza fali lubuk ida ne'e iha vila lori halo partisipasaun ba luta naruk ida-ne'e. Remata husi postu Natarbora, ekipa ba Jornada FALINTIL kontinua hala'o viajen ba fali Tutuluru, munisípiu Manufahi. Hasoru malu ho liman-ain FALINTIL nian, Sebastião da Costa Hornai, ne'ebé iha tempu ne'ebá fó apoiu mós ba atividade FALINTIL nian hodi halo gerrilla. Sebastião hatudu subar-fatin ne'ebé uluk asuwa'in veterana Bilesa ho nia ekipa liuhusi abrigu ne'e. Haree ba kona-ba veteranas Bilesa, ema ne'e veteranas ida ke antigu tebes iha ai-laran. I momentu ne'e ami fó sasán ba hanesan roupa fó feto, roupa feto nian hanesan lipa, faru feto, sira-ne'e ami fó ba mós. Ba altura ne'e ha'u mós sei natoon, sei natoon oan hela. Depois sasán sira mai dala ruma ha'u mak lori ba fó duni, fó liuhusi irmaun Samba sira, Akitu sira, husi Mau Black sira mate ona, komandante uluk Nixon sira, katuas Riak sira duni, ne'e ami fó sasán liuhusi sira. Mau Krubi sira, Laikana sira, ne'e sira mak mai foti sasán. Mas roupa feto nian fó dehan ba fó irmán ida hanesan ita-nia inan feto balu, se ita-nia inan balu iha ai-laran. Ne'e ha'u mós simu duni roupa feto nian lori ba fó sira. Ikusliu, asuwa'in veterana Bilesa hato'o lia-menon ba juventude Timor-Leste hotu, tenke konsidera no respeitu veteranus no lideransa erói sira ne'ebé salva rai doben ida-ne'e. Hanesan mensajen ida husik ba juventude sira. Ami iha ne'ebá, iha ai-laran ne'e, ami-nia líder ne'e, atu kuadru sivíl ka militár ne'e, ami respeita. Ami atu ko'alia liafuan aat ruma ba sira ne'e, ba ami ne'e la iha. Maibé krítika iha. Maibé atu ko'alia hanesan tolok ruma ka liafuan ida ke xoke sira ne'e, tuir polítika hanesan krítika bele, mas ida hanesan agora daudaun juventude sira halo, hedi ema labarik feto ruma, bá fali iha líder sira, halo buat oioin, depois tolok ema líder ne'e bá fali ho ninia kaben. Ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin ne'e mós hanesan. Ita hanorin ne'e la tama, buat ida be edukasaun ne'e primeiru mai husi ita-nia família. Segundu maka ba be ema seluk ohin loron matenek hotu ona, mas kuandu la respeita ita-nia líder ne'e, tuir ha'u-nia hanoin ne'e, di'ak liu líder sira-ne'e tiru mate ida rua ne'e, ne'e bele sira para. Jornada FALINTIL ba asuwa'in veterana Bilesa rohan to'o ba ne'e de'it, maske istória ne'e seidauk kompletu, maibé lori fanun foin-sa'e sira atu haree no rona tau aas sira-nia sakrifísiu luta durante tinan 24, ne'ebé halo Ana Senhorinha Alves Bilesa tenke fahe malu ho família no lakon inan-aman hodi defende rai doben ida-ne'e to'o hetan ukun rasik an.